Tahu nggak, jerapah hampir nggak pernah bantu. Selamat datang di Meow Labs. Padahal leher mereka panjang banget, tapi refleks batu jarang dipakai. Para ilmuwan bahkan hampir nggak pernah ngeliat jerapah bantu langsung. Tapi bukan berarti mereka nggak bisa, cuma refleksnya super jarang. Follow Meow Labs biar gak ketinggalan fakta unik lainnya.